WhatsApp. Ibá DVR Rohingya zubanot Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Abdul Hái, aijja 19 tarík September 2020, cónibar. Aijjar hóboror headline. Bormar bordarot military barái diyé dé hínor babote Bangladecór ambassadororé dhaki Bormar torfóttun warning. Arkanot tinzon foijjonto eskuilla fuain dóri felaiyé dé hítararé eri dibolla kemot asé dé Rohingya ókkolor dorhas. Butidongor máze asé dé Rohingya ókkoloré Arkan Armidda militaryr bordacor baáre zulum. Arkan Armidda militaryr torfóttun dhoóñr dhoóñr átiyar estemal gorónor zoriya becá-becí dhorar Ratidongor máze asé dé Rohingya ókkole. Hóboror details. Bormar dá Bangladecór bordaror hañsar máze hás goríyoré Bormar torfóttun 2500or uore military ókkol héndilla bec gorí diyé buli hoóiyoré hóbor ókkol mutabek duniyaiye zani faronor baade Bangladecór torfóttun zibá niki Bangladecór Foreign Minister office asé hítarar torfóttun Bangladecór máze asé dé Bormar ambassadororé dhakiyoré héndilla Bormar torfóttun militaryr lorasora ar military barái dé dé hín Bangladecór hókumotoré dhor lagadde buli hoóiyoré ekkada Bormar hókumotoré warning diyé dé hínor babote zibá niki Bormar Foreign Minister officeottún director Aung Min hoóde híte zibá niki Bangladecór ambassador Bormar máze asé dé Mister Monjurul Korim Khan Choudhury hoóde híbaré Yangon máze dhakiyoré hás gorí dui decór bordaror hañsar máze military ókkol barái diyé dé hínor babote buzáiye ar ziín niki military ókkol security force ókkol barái diyé hín Bangladecór hókumotoré dhor lagaibólla bóliyoré diyé dé noó, ziín niki bordaror hañsar security ókkol asé iínoré mozbut goríbolla bóliyoré hás gorí diyé dé buli hoóiyoré hoiyé. Ar Arkanor hálot ehón becá-becí betel óigiyé dé híanolla héçe bútore law and order kayem goittí Bormar hókumotottún becá-becí mockil ói zargói dé híanolla héndilla fommeng hamottún aró ekkána goríyoré baráiye dé buli hoói Bormar Foreign Minister officeor directoror torfóttun hoiyé dé híanoré hás gorí zana giyé. Ar ziín niki Arkanor pablik ókkol asé hítararé hás gorí héfazot goríbolla, tarár janor malor héfazot goríbolla ar Bangladecór hókumotoré dhor lagaibólla noó buli hoóiyoré ekkada Bangladecór hókumotoré dibolla úñciyari hagos diyé dé híanoré yó zana giyé. Ar héndilla mabala hínor babote hás gorí dui decór dormiyanor máze ziín niki banaiyé dé taalukat ókkol ar héndilla ek dec loi ek dec ziín niki taalukat goríbar razinama ókkol goijjé dé héndilla mahabiyuha ókkol asé dé híba loiyoré lagatar gorí zaibolla Bormar hókumotottún furafur erada asé buli hoóiyoré hoiyé. Ar ziín niki Bormar military ókkol asé hítarar torfóttun hoódde ziín niki Arkanor máze héndilla military ókkol, fulic ókkol ar security force ókkol barái donor mani óilde Arkanor máze Arkan Armidda ARSAr member ókkol lorasora gorédde híinoré hás gorí thíng goríbolla bóliyoré diya giyé buli hoói military torfóttun hotá hoibar ejazot asé dé Zomin Thuan hoóde hítar torfóttun hoiyé dé híanoré zana giyé. Ar Arkanor máze héndilla laráir mabala ókkol héndilla Arkan Armidda ARSA lorasora gorónor zoriya kessúye ziín niki nizor zimmadari ókkol adai gorér hítarar zimmadari oinno mikká félaiyoré héçe ar hodún tarár zagar máze hamor larasara gorér ar tarár femili ókkol aáza gorédde héndilla bec óiye dé híinoré hóbor ókkolor máze ar dhíkka goríyoré mani goríyoré legiyé dé. Kintu ziín niki Arkanor pablik ókkol asé hítarar héfazot goríbolla héndilla security barái diya giyé dé ar ziín niki border asé yíanoré yó mozbut gorí Bormar hókumotor torfóttun security entezam goijjé dé buli hoóiyoré hoiyé. Bangladec loiyoré honó ekkada hoijja nosá, Bangladec Bangladec loi zibá uggúa niki razinama goijjé híba mutabek lagatar tágiyum buli hoiyé. Ar zibá niki Bormá dá Bangladecór dormiyanor mazé BLOS buli hoiyóre 24 tarík 10 mac 2017 mazé dui decór dormiyanor mazé ziín niki taalukat asé híinoré mozbut goríbolla razinama goijjé dé híin mutabek Mongdór mazé 15 tarík 10 mac 2018 din lotiyóre ekka dá ofís kúille, ar ofís yíanor torfóttun dui decór dormiyanor mazé taalukat ziín asé iínoré baráibolla ham ókkol goríbolla buliyóre bana giyé dé. Ar ofís yíanor torfóttun Bangladecór hókumot loi ziín niki border guard fulic ókkol asé hítarar dormiyanor mazé mocowara ókkol goríbolla, milizuli ham goríbolla buliyóre tinbar foijjonto Bormár hókumotor torfóttun boóiyoré mocowaralla buliyóre dorhás goijjé, kintu Bangladecór torfóttun híanor babote honókka dá juab nóde. Ar tesara nomboror mazé Bangladecór hókumotoré héndilla dorhás goilleyó zibá niki korona vairasor biyaram solér híbar zoriya ehón boói nofarír buli hoiyóre Bangladecór torfóttun juab diyé. Ar border security lla buliyóre Bangladecór loiyóre Bormár hókumote lagatar milizuliyóre ham gorí zaibou. Ar ziín niki taalukat ókkol asé híinoré zibá niki razinama goijjé íba loi goríyoré zaibou buli hoiyóre Bangladecór embassadororé hás goríyoré hoiyé dé híanoré zana giyé. Ar héndilla Bormár bútore ar Arkanor bútore ziín niki military ókkol ar hókumotor zimmadar ókkol asé dé hítarar torfóttun kanunor baáre zulúm ókkol gorédde híinoré bordac gorí nofarí héndilla sóiyire saádde héçe bútottun hás gorí Yekkain Cónda Damagar torfóttun tin zon foijjonto eskuilla fuain dóri felaiyé dé hítararé eri dibolla ar héndilla dóijje dé híinoré kéngkua goré buli hoiyóre Bangladecór mazé kemor mazé asé dé kessú student ókkol ar héndilla kessú pablik ókkolor torfóttun 17 tarík September 2020 din binna 9 baze héndilla senda piya goijjé dé híanoré zana giyé. Ar ziín niki student ókkol asé hítara sóiyire ar hók hotá ókkol hoiyé dé. Ar ziín niki Yekkain Cónda Damaga asé hítarar fúañti ziín niki Rohingya Cónda Damaga asé hítara yó lagatar tíyai zaibou. Ar héndilla ziín niki hókkor uore tíyaiyé dé hítarar kélaf action lodde híinoré tíya gorá zouk. Ar hítarar fúañti añára lagatar así buli hoiyóre Rohingya studentor torfóttun Ko Maung Kyaw Min hoóde híbar torfóttun hoiyé dé híanoré zana giyé. Ar ziín niki Mog eskuilla fuain ókkol asé hítara sóiyoré tíyaiyóre tará sóiyi ódde mabola híinoré sai saiyóre tará bordac gorí nofarí pablikor muúntu aiyóre hoóde híanot Bormár hókumotor goltiré duniyaiye dekíbou buli héndilla taráre dóri bon gorí raikké dé híanottún añára kéngkua gorír. Ar ziín niki Rohingya ókkol asé hítarar torfóttun becá-becí benar ókkol dóijje dé héçe bútore ziín niki bekanuni bekosúr eskuilla fuain ókkolóre dóijje hítararé zoldi eri diya douk. Ar ziín niki bekanuni dóriyóre manúic ókkol mari féle dé híinoré hótom gorá zouk. Ar ziín niki Yekkain Cónda Damaga asé hítarar fúañti añára hámica así buli hoiyóre héndilla benar ókkol dóriyóre Bangladecór Kutupalong kemp ar héndilla oinno zaga ókkolor kemp ókkolottún dolo óiyoré 50 zonor uore héndilla eskuilla fuain ókkol aró héndilla kessú Rohingya ókkoló dolo óiyoré nizor moncáre zahér goijjé dé yiánoré zana giyé. Ar Arkanor mazé insánor hókkor kélaf héndilla military torfóttun zulúm gorédde híinoré 9 taríkor din héndilla Bormár hókumotor ziín niki fulic ókkol asé hítara bekanuni héndilla senda piya goijjé buli hoiyóre zibá niki Ouma Nasenga asé híba mutabek taráre dóriyóre bon gorí aijjé. Ar héndilla Yengu mazé, Mandele mazé, Mitila mazé héndilla becá-becí town ókkolor mazé ziín niki Bama Naingelun Saya Cónda Damaga Bakata buli hoi asé hítarar torfóttun ódode becá-becí héndilla senda piya goijjé dé asé. Ar ehón senda piya goijjé dé héçe bútottún 20 zon foijjonto eskuilla fuaindóre decór súrot nozoriya bodoli féler buli hoiyóre zibá uggúa niki Pouma asé híba mutabek Bormár hókumotor torfóttun kes ókkol kúliyóre héndilla sáñza ókkol diyé dé asé buli hoi Bormár hóbor ókkolor mazé likké dé héttun zana giyé. Ar ziín niki ehón Ruáingga ókkol Arkanor bútore asé, hítararé ziín niki Bormar militari asé, hítara faileyó, ziín niki Arkan Armi asé, hítara faile beca beci zulum ókkol gorédde, héndilla dahá zar, héndilla Butidongor doine Yongcóngor bazar asé dé, híanor dháke ziyán niki ful asé, híanor dhákottún 13 tarík September 2020 din házinna 7 bazé ziín niki Arkan Armi asé, hítara héndilla meçi mare gañra de main bom ókkol sóuwa foijjonto gañraiyóre raikké. Ar héndilla Ruáingga ókkolor farar dháke ar bazaror mare zade héndilla rasta ókkolor mare main bom ókkol gañraiyé dé híanolla buliyóre ziín niki Ruáingga ókkolor mal doulot ar Ruáingga ókkolor jan asé híin hótom ói zaibou dé híanoré dhouraiyóre beca beci Ruáingga ókkol sintar mare asé. Ar hókumotor dá Arkan Armi miliyóre hás gorí Ruáingga ókkoloré duk tokolifor mare félai dibólla kucíc gorédde buli hoói. Arkanottún kessú Ruáingga ókkole DVR or mare hóbor zanaiyé. Héndilla 18 tarík 8 mac 2020 dino Saindin Cómfara hoóde híanottún kessú Ruáingga ókkol ziíne niki murar mare zaiyóre gas bañc haçiyóre há hítara góttun niyoli nofaríbou, hítara oinno mikká zai nofaríbou, héng hoiyóre murar mare gas bañc haitto noder. Héndilla ziyán niki Kindon, Lemio, Poyunle, ar Tipo, Taiye, Biyen ziín niki fara ókkol asé híinottún murar mare zaiyóre gas bañc haitto nodedde híanolla buliyóre hás gorí tarattún háiti loitiyó beca beci duk far, hítararé honíkka modot ó honímikkáttun gorédde nái buli hoiyóre Arkanottún kessú Ruáingga ókkole DVR or mare hóbor zanaiyé. Ar ziín niki Ruáingga ókkol ehón Arkanor bútore bazaror mare códori ókkol gorér, dhoóñr dhoóñr duainna ókkol asé, hítarattúno ziín niki Arkan Armi asé, hítara hás goríyoré thes loibolla entezam goijjé dé híanoré dahá zar. Hás gorí ziín niki Butidongor bazaror mare cúnar duainna ókkol, dhoóñr duainna ókkol asé, hítarattún Arkan Armi hoóde hítararé 10 lakottún 20 lak thiañ foijjonto diya foribóu buli hoói héndilla maiggé dé híanoré ódode Butidongottún uggúa ripothare DVR or mare hóbor zanai. Ar ziín niki Arkan Armi asé, hítara Arkanoré azad goríbolla buli hoiyóre hás gorí Mogottú tulédde tulér, ziín niki Ruáingga ókkol asé, hítarattúno thiañ tulíyoré tarár zibá niki oganaizécon asé, ibáre mozbut gorí ódode Ruáingga ókkolor uoreyó zulúm goríyoré alsoi háibolla kucíc gorédde yiánoré dahá zar. Ar héndilla ziín niki Ratidongor mare Ruáingga ókkol asé, hítarareyó ziín niki Bormar militari ókkol asé, hítararottún beca beci zulúm goré, dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol farar uzu maronor zoriya beca beci Ruáingga ókkol héndilla fara sáriyoré oinno mikká zaibolla kucíc gorér. Kiyólla hoilé 2017 mare ziín niki Bormar militari ókkole kiliyarens operecon cúru goijjé, híbar mare beca beci Ruáingga ókkol Silhéçe bútore ehón 23 farattún cúde tin fara asé dé yiánoré dahá zar. Ar héndilla fara híinor mareyó militarir torfottún hás goríyoré dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol maronor zoriya Ruáingga ókkolor janor malor hótora ódde yiánoré dahá zar. Híanolla buliyóre ziín niki Ruáingga ókkol asé, hítara oinno farar mare zaibolla hás goríyoré mojbur ói zargói. Ar ziín niki Ruáingga ókkol asé, hítara oinno mikká zaiyóre héndilla ham hozzo hái gorí háibolla kucíc goilleyó ziín niki Bormar militari ókkol asé, hítara mari féledde hían dahá zar. Héndilla 15 tarík September 2020 din uggúa zailla dibar nam niki Muhammod Rofik, 36 bosór, bafor nam Nur Muhammod hoóde híbaye ítar uggúa zí loiyóre dinor 11 baze hálor mare mas saitó giyé dé héçe ziín niki Bormar militari ókkol nebi asé, hítara honókkada nosaiyóre dhairek guli maronor zoriya híbar golattún foriyóre zohóm hái hé duror mare fori giyé goi. Ar híbar zoriya manúic íba adá foróinna ónor zoriya ziín niki militari ókkol asé, hítarar torfottún honókkada modot nogoríyoré zibá niki maiyafua azi asé, híbaye honódhilla nooré dair mariyóre hañsar mare lizai, híbare gór mare loizai, farailla ókkolor modot loiyóre héndilla dabai ocúd goijjé. Ar híba ehón moron moron hálot óigiyoi buli hoiyé. Ar hókumotor torfottúno híanor hélaf honókkada ekcon loiyé dé nái. Ar manúic híbattún ehón daktahána mariyó dabai ocúd goríbolla héddur foicá nái. Ar híbaye mas nosailé sailé báto hái nofaré, ar híbattún sóuwa foijjónto fuain asé, héçe bútore duwá maiyafua zibá néki dhoóñr híba yó ódode fúañti masaité giyé dé héçe nebi torfóttun endilla guli maranor zoriya gór hían besára ói giyé goi, ar hókumotor torfóttunó honókkada dabai ocútor thiañ foicá nóde buli hoiyóre Ratidongottún uggúa Ruáingaye DVR or maré hóbor zanaiyé. Aró héndilla ziín néki military nebi asé hítara ziyán néki Ratidongor Yongpenji fara asé híanor maré zibá néki Lalu bafor nam Azimullah hoóde hítar góror maré héndilla guli gula ókkol foriyóre górodda eddók furi giyé goi, kintu manúic ókkol bodhór gorí baáre niyolonor zoriya hítara honókkada nuksan nó, ziín néki Bormar military ókkol asé hítara Ruáinga ókkolor farar maré sai saiyóre héndilla guli ókkolor maranor zoriya Ruáinga ókkol nizor janorodda hefazot goittí becá bicí muckil ói zargoi buli hoi Ratidongottún uggúa Ruáingaye DVR or maré hóbor zanai.